kapalı ya. Ne kadar da seksi yatıyorsun yalnız, onu da göstermek istemiyorum ya. Bir yat, böyle bir yatış pozisyonu yemin ederim. Tövbe estağfurullah. Bu yakışıklı kardeşim karısı tarafından getirilip kapının önüne atıldı. Evliliğimizi kurtarır mısınız? Çünkü 10 numara 5 yıldız ama gündüzleri, akşamları geçer not vermiyoruz. Çünkü o kadar horluyor ki ne beni uyutuyor, ne evdekileri uyutuyor, ne komşuları, ne mahalleyi. Salonda yatıyormuş. Öyle demeyelim, yazık. Şimdi baba, bu durum sadece burnunla alakalı değil. Tabii ki biraz body mass index'in yüksek, biraz kilon da var. Ama özellikle problem boğazda. Hadi bakalım. Damak bölgesinde. Yani bademcik küçük değil. İnanılmaz derecede sarkık. Allah'tan dil kökü tarafın iyi. Sadece burnunu düzelterek bu sorun ortadan kalkmaz. Aile bütünlüğü ve evlilik hayatınızın devamlılığı açısından başına geleceklerden ben sorumlu değilim. Karı sorumlu. Siz de geldik hocam. Bir hafta kulaklarımı çınlatırsın ama sonra rahat edersin.